Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I Punaʻauia tātou nō te faʻahiti mai i te parau o teie hōtēra Tahiti Lagoon Resort ʻo tei fāriʻi i tāna mau rātere mātāmua, hōtēra ʻo tei ʻōpani na i te matahiti 2020, ʻua tātaʻihia i niʻa i te faito hau atu i te 1 mīria farāne. Te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tupu tere ra i teie ʻāvaʻe Māti, teie te hepetoma hopeʻa nō te amo i tō ʻoutou tiʻaraʻa taʻata māʻiti, e hope te tāpaʻoraʻa i niʻa i te natirara i te 4 nō Fepuare i tā ʻoutou fare ʻoire i te 6 nō Fepuare. E nō te faʻateniteni i tō tātou purotu nō Tahiti, e purotu atoʻa nō Farāni ia Hinaupoko Devèze, ʻaita atu e peu faʻahiahia roa aʻe i te pāpaʻiraʻa i te tahi hīmene nō te faʻahanahana i tōna nehenehe, te ʻohipa ia ravehia mai e Rātaro, e ʻo Kauana Ohotaua tāna tamahine, e nō te tuatāpapa i te tere o tō tātou purotu i te fenua nei, e fāriʻi mai tātou iā Makau Foster, peretiteni nō te tōmite purotu nō Tahiti, tā tātou manihini i teie pō. Terā mai, nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻua ineine te hōtēra Tahiti Lagoon Resort i te ʻiriti i tōna mau ʻūputa i te pae toʻoʻa o te rā, hōtēra teie ʻo tei ʻōpani i te matahiti 2020, te ʻāvaʻe Māti ra, hōtēra ʻo tei tātaʻihia hau i te 1 mīria farāne te haʻamāuʻaraʻa nō teie mau tātaʻiraʻa. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahu Maha Ashiang i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Hōtēra Méridien, nā mua aʻe topahia te iʻoa i teie mahana, Tahiti Lagoon Resort, hoʻohia i te pupu moana nui i muri i tō rātou tātaʻiraʻa te mau piha taʻotoraʻa, te vāhi tāmāʻaraʻa e te vai atu ra, te fā, ʻiriti ʻoiʻoi mā te tāpeʻa atu tōna mana, mātauhia e te huiraʻatira. Vous savez, quand vous ouvrez un hôtel de cette taille, il faut y aller progressivement, hein. ʻIa ʻite mai ʻoe, ʻiriti-anaʻe-hia te tahi hōtēra mai teie te faito, mea au aʻe ʻia fāriʻi marū noa te huiraʻatira nō te tautururaʻa nā mua roa i te mau rave ʻohipa i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa. Nō te fāriʻi maitaʻi hoʻi rā te mau hoani i te roaraʻa nō te ʻāvaʻe nō Fepuare. Hau rā te reira, e tiʻa iho ʻia tāniuniu mai nō te tāpaʻo atu i te tahi piha. 140 mau piha taʻotoraʻa, e vaʻu tei te faito suite ʻia parauhia, 12 mau bungalow. Te mea ʻāpī nō teie hōtēra, e fānaʻo atoʻa ra te huiraʻatira i te mau rātere i te hōʻē tahua haʻutiraʻa padel e toru ʻo tei patuhia, e ʻere terā noa ra, ʻua haʻapāpū atoʻa te pupu moana nui tōna hinaʻaro e tipu mai te mau rave ʻohipa nō te fenua nei nā mua roa. Tā mātou i hinaʻaro nā mua roa ʻia tipu mai te mau rave ʻohipa i pārahi-ʻē-hia nā ʻō nei. Tipu atoʻa rā te mau taʻata e noho nei i Punaʻauia nei. Maoti rā te tauturu rahi a te fare ʻoire nō Punaʻauia, ʻua roaʻa iā mātou te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa. Tāpiri atoʻa mai rā vetahi nō rāpae mai. 90 mau rave ʻohipa tei ʻōhia nō teie taime, e i te mea rā ʻua ʻōpani te tahi hōtēra i Punaʻauia, mai te mahana mātāmua nō teie matahiti, ʻo Tahiti Lagoon Resort anaʻe ia te hōtēra nō terā pae, i te mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō Māti, teie hōtēra ʻa fāriʻi roa ai te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira, tae noa atu i te mau rātere. Terā hoʻi nā roto i te mau māʻitiraʻa e piri mai ra, taime atoʻa ia nō tātou e ʻiriti i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. E faʻahaʻamanaʻoraʻa iā ʻoutou, teie te hepetoma hopeʻa nō te tāpaʻoraʻa iā ʻoutou i niʻa i te mau tāpura māʻitiraʻa, ʻoutou iho ā rā tei tiʻahia i te 18raʻa o te matahiti, e piti faʻanahoraʻa, maoti te tāpaʻoraʻa i niʻa i te tahua natirara, ʻaore ia te tae tino roa raʻa i te fare ʻoire, i reira ʻoutou te nohoraʻa. ʻUa fāfā atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa i te huru o te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i Papeʻete e i Faʻaʻā, teie mai te pūʻohuraʻa Mataihoraʻa Sam Tainaore. Tē nā māʻohi, e mea ora nā rātou, ʻia tae na te hopeʻa, i reira e pūrohi roa mai. E noa atu e hepetoma hopeʻa teie nō te tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te tāpura māʻitiraʻa. I te roaraʻa rā hōʻē ʻāvaʻe, ʻua taʻata-noa-hia i teie piha ʻohiparaʻa nō te māʻitiraʻa i Papeʻete nei. Ka Lei Tetua Manuhiri 20 matahiti, tei haere atoʻa mai tāna mau ʻapi parau. Te tiʻaraʻa taʻata i te parau haʻapāpūraʻa i tōna nohoraʻa i Papeʻete nei, ʻia māʻiti atoʻa ʻoia i teie ʻāvaʻe Māti nei. Il est nécessaire de pouvoir voter pour les personnes que l'on veut au pouvoir. E mai te peu ʻua nahonaho te mau ʻapi parau a Ka Lei, e ʻere rā hōʻē ā huru nō te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. Tē vai ra te mau parau ʻapi parau e anihia ia rātou, Terā rā, mea rahi, taʻata haere na mai iā mātou, ʻaita i nohonoho maitaʻi. Terā ïa toe ra iā rātou, ʻa tiʻi mai tā rātou mau parau ʻāpī parau. Donc ça fait plus un là, hein ? I Faʻaʻā nei, maoti te rāveʻa roro uira tiʻaravihi atoʻa ra o te piha ʻohiparaʻa tīvira, arataʻihia e Teddy Tereʻino, ʻōna e tōna mau rima tauturu. Nā rātou e haʻapaʻo nei i te tāpaʻoraʻa iʻoa o te taʻata i niʻa i te mau tāpura māʻitiraʻa. Mea ʻē atoʻa te tuhaʻa o te faʻaʻāpīraʻa i te tāreta tiʻaraʻa taʻata, e te puta rātere. Iāʻu faʻahiahia roa tāʻu parau mea, feiā rāveʻa e paʻu nei, e. Terā e piti taʻata nā rāua ia mea hoʻo, e haʻapaʻo nō te parau nō te māʻitiraʻa. E piti noa taʻata, tē vai ra tō mua, e rave rātou te mau aniraʻa, e oti nei, haere i muri, nā rātou e hiʻo faʻahou e. Mea nā reira. Mai te ʻāvaʻe Noema tae mai i teie mahana, 382 feiā ʻāpī ʻua tiʻahia i te matahiti nō te māʻitiraʻa i teie māʻitiraʻa i te ʻāvaʻe Māti nei. ʻĀmuihia, 19,603 taʻata māʻiti i Faʻaʻā, ʻōperehia i roto i nā piha māʻitiraʻa 16. Terā e tāpeʻa maitaʻi tātou i teie mau taiʻo mahana, ʻua faʻataʻahia te maha nō Fepuare 2026, taiʻo mahana hopeʻa ia nō te tāpaʻoraʻa i te iʻoa i niʻa i te tahua natirara. I te 6 nō Fepuare, te taiʻo mahana hopeʻa nō te tāpaʻoraʻa i te iʻoa i te fare ʻoire, nō te hatuaraʻa mātāmua o te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tupu te reira i te tāpati 15 nō Māti, e nō te piti o te hatuaraʻa, e tupu ia i te 22 nō Māti, tāmau atoʻa hoʻi mā, mai te 12 tae atu i te 26 nō Fepuare, terā te puʻe tau nō te faʻaharuharuraʻa i te mau tāpura hororaʻa nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te hatuaraʻa mātāmua. Te tahi parau poto nā tātou, aro i te moni hoʻo o te oraraʻa, aro i te mau rāʻau taʻero, haʻafaufaʻa i te mau hotu o te fenua, e te haʻapiʻipiʻiraʻa tōroʻa, te poroʻi ia o tei faʻataehia e te peretiteni o te hau fenua, Moetai Brotherson, i mua i te mau mero o te pū mātutu tiʻarau i Mataʻi i teie mahana nei. ʻUa pūhara ʻoia i tāna ʻaveiʻa e tāna ʻōpuaraʻa nō te paepae i te tāpura faufaʻa a Pōrīnetia nō te matahiti 2027. Haere mai tātou i te pae o te oraraʻa haʻapiʻiraʻa ananahi, e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau ʻorometua haʻapiʻi, tōna auraʻa ia, e riro vetahi mau fare haʻapiʻiraʻa i te ʻōpani i tō rātou mau ʻūputa. Nō teie taime, e toru fare haʻapiʻiraʻa tei ʻōpani i Punaʻauia, e piti i Papeʻete, e i Pīraʻe, e maha i Popora, e hōʻē i te ʻoire nō Mataia, nō te faʻanaho i te mau parau ʻāpī, haere noa atu nei e tā mātou nei rēni natirara, TNTV News, Thomas Pifa, ʻaore ia te paruai, TNTV Reo. E muri aʻe tō Hinaupoko Devez riroraʻa mai ei purotu nō Tahiti 2025, ei purotu nō Farāni 2026, ʻaita te mau rahuʻa faʻataʻi ʻupa nō te fenua nei i haʻamāuruuru nō te pāpaʻi i te hōʻē hīmene nōna. Mai iā Rātaro Ohotaua e tāna tamahine ʻo Kauana, ʻua pāpaʻi e ʻua hīmene nō te faʻateniteni i te nehenehe o Hinaupoko, te henua ʻEnana, ʻua riro hoʻi teie purotu ei haʻatepeiʻu nō te fenua ʻEnana. Rātaro e ʻo Kauana tei fārerei-roa-hia atu e Rarahu Mahaʻa Cheong e ʻo Hoanui Atuahiva, tumu parau rā teie e tātarahia mai nō tātou e Juliano Tautu. ʻUa riro ʻo Hinaupoko i teie mahana mai te hōʻē haʻatepeiʻu nui, ʻoia hoʻi, mai te hōʻē ariʻi vahine ra, ʻaita e faʻaauraʻa tōna nehenehe. ʻUa riro ei haʻapeuraʻa nō te henua ʻEnana. Inaha, ʻa tahi nei i roto i te ʻāʻai o te henua ʻEnana, hōʻē tamahine Nuʻuhiva, ʻa moa i te tiʻaraʻa purotu nō Farāni. E naʻe vau e mau, e maitaʻi anaʻe terā nā te Atua i hōroʻa mai. E riro atoʻa nā roto mai i teie pōtiʻi e mau parau, e aʻoraʻa, e parau nei mau, e poroʻi nehenehe tāna e ʻāfaʻi mai. Nō tātou nei, nō tātou ā te mau, te feiā e noho nei i te mau motu, ʻua ʻite tātou i tōna huru, i roto i tōna mau fatu, mea hinaʻaro ʻōna e amo i te tahi mau hopoiʻa, nō te feiā ʻāpī, nō te ʻiha paʻi mau ʻohipa hīmene tā tātou, parau pōpā, la culture te iho tumu. Mea kōnini te anauna. E te tumu atoʻa ia teie ʻaito Rātaro i pāpaʻi roa i te hōʻē hīmene nō te haʻamāuruuru i teie purotu. E ʻo Hevini te ʻeo maveana, nō te pōʻotu Hinaupoko. ʻIa nei haere mai te henua ʻEnana, i terā vā taime ʻua puta i roto iāʻu, Mea tano nō iho nei, nō mātou te feiā pāpaʻi hīmene, ʻaita ānei nō te fenua, ʻia haʻamau paʻi i te tahi mémoire, terā i te hīmene ïa, ʻaita hoʻi e ʻohipa nehenehe roa atu, nehenehe pūpū nāna, maoti rā te hīmene. ʻUa ʻite ʻoe iāna, i roto i te nehenehe tōna mamata o Pōrīnetia taʻatoʻa tō roto. Terā paʻi te mau parau i roto, ʻua riro ʻōna mai te hōʻē hiʻo mātia, te hiʻo o te mahana, nāna e ʻāfaʻi te mau parau maitaʻi o Pōrīnetia i te ara. Toruhia ʻo Rātaro e te tahi mau taʻata nō te faʻanaho i teie rīpene, terā rā, ʻua hōroʻa ʻoia e nā tāna tamāhine ʻo Kauana e hīmene, e 200 te tumu. ʻIa tūʻati hoʻi paʻi te reo i niʻa iho i te nehenehe o teie pōtiʻi tā tātou. E Kauana, ʻua ʻite tātou, faʻaroʻo tātou i tōna parau, e muri iho mai iā Hoane, Hanavave, e ʻua pāpū iāna te ʻohipa o te hīmene i roto i te studio. Mea ʻōhie paʻi nō te hāmani i te ʻohipa, e pāpū iāna i te reo, te reo ʻenana, nō te haʻaita, nō te mea, e parau, e fētiʻi paʻi teie nō nā cousine paʻi nō Kauana, ʻo mea ʻo Hinaupoko. Tiʻaturi pāpū nei tātou, e ʻāpeʻe te mana o teie hīmene i tō tātou purotu, i roto i tōna mau tere, tāna mau ʻōpuaraʻa i te roaraʻa nō teie matahiti. E vaiiho mai ʻoia ia Pōrīnetia nei e tōna fētiʻi, nō te hoʻi ia i te fenua Farāni, e amo pāpū i tōna tiʻaraʻa purotu nō Farāni. Terā, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Makau Faustin, peretiteni nō te tōmite purotu nō Tahiti. ʻIa ora na Makau. ʻIa ora na Vaitiare, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie ʻāruʻi. I faʻaroʻo aʻe nei tāua te reo o Kauana e o Rātaro, te hīmeneraʻa nō tō tātou purotu, ia Hinaupoko, e aha te pūʻohuraʻa mātāmua? ʻOia nei, hōtaratara hoʻi ia, e pūai te mana i roto i te mau parau, nō te mea i roto i te pāpaʻi-anaʻe-hia te hīmene, tē vai ra teie taʻo, te mana i roto i te pāpaʻiraʻa. E ʻua pāpaʻi-maitaʻi-hia teie hīmene, ʻua faʻataʻataʻa-maitaʻi-hia tōna nehenehe, tōna marū, e tōna tiʻaraʻa atoʻa, e pōʻotu nui, mea nehenehe maitaʻi terā hīmene. Teie nei ʻua ʻite tāua nō roto mai ʻo Hinaupoko i te nūnaʻa Mātuita, teie mahana ʻua ʻitehia te faʻahanahanaraʻa o tō tātou purotu, nā roto i te peu a tō te fenua ʻEnata, ia ʻoutou hiʻo, mea faʻahiahia, i faʻaʻite i te reira. E riro tātou i te hōʻē nūnaʻa tāhōʻē, nō te mea tē amo ra rātou i tō rātou tiʻaraʻa nuʻuhiva, ʻua faʻaʻite mai tō rātou pūai, tō rātou hanahana, i tō rātou teʻoteʻo, nā roto i te mau ʻori, nā roto i tā rātou mau mave, nō reira faʻahiahia roa teie nūnaʻa taʻata i roto i tō rātou tiʻaraʻa, faʻanahoraʻa, e maoti hoʻi rātou i manuia maitaʻi atoʻa tātou i tā tātou ʻahiraʻa i te tāpati maʻiri nei. Hōʻē hepetoma i te maoro Hinaupoko i tō tātou fenua, ʻua tere atu ʻoe nā muri iāna, roto i tāna mau fārereiraʻa, te mau tārena ʻohipa i ravehia mai e ana, ʻia hoʻi atu ʻōna ananahi, e aha te mea e nehenehe e tāpeʻa mai nō tōna tere i te fenua nei? Te ʻoaʻoa, mea nāhea tāua i parau nei, te manaʻonaʻoraʻa, nō te mea, e haere ia ʻōna i teie nei, e amo i te roʻo o Farāni, e te manaʻo turu, te manaʻo here, te manaʻo faʻaitoito, te tāpae atu nō te hōroʻa iāna, ʻia pāutuutu noa hoʻi ʻōna i roto i tōna tere, tāna mau tautoʻoraʻa i te fenua Farāni. E mea pāpū hoʻi ia e ʻoto te māfatu. ʻUa ʻite tāua tāna tārena ʻohipa, mea vauvauhia mai te reira e te tōmite Miss France, ʻāreʻa rā i tō ʻoutou pae, ʻua noaʻa ānei ia ʻoutou e faʻaʻoromaʻi i te ʻāpeʻeraʻa i te tārena ʻohipa o tei turuhia mai e te tōmite purotu nō Farāni? ʻUa ʻite ʻoe e ʻere mea ʻōhie. E aha nei? Teie rā, ʻua tiʻatiʻa noa mātou nō te pāruru iāna, ʻua tiʻatiʻa nō te faʻaʻite atu ē, e mātou, ʻua tae mai mātou nō te faʻaʻiteraʻa i tō mātou tāpaʻo aroha iāna, e te ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa, nō te mea, te tōmite Miss Tahiti, ʻua rohi maitaʻi, ʻua rave maitaʻi, te mau pōtiʻi i rave mai i roto i te tōmite, ʻua mea itoito, mea pāutuutu maitaʻi tā rātou faʻanahoraʻa, tā ʻoutou ia ʻite ra, ʻua tae Hinaupoko i te vāhi teitei, e te hoa ia rāveʻa, mai terā iho ā ia. ʻAita i oti atu ra, tē vai ra te tohuraʻa faʻahou i muri mai, e tiʻa ānei tō tātou purotu i roto i te tataʻuraʻa purotu nō te ao nei? ʻAe, te reira te manaʻonaʻoraʻa atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te tōmite nō Farāni, e te reira te fā. Te reira te fā te haereraʻa i te tataʻuraʻa nō te ao nei, ā. E, ʻia manaʻo vau ē, ʻaita rātou i ʻāparau maitaʻi, ʻia hoʻi rā rāua i Farāni, i reira paha rātou e tārava maitaʻi i te mau ʻohipa tā rātou e faʻanaho nōna i roto paʻi ia tāna mau tautoʻoraʻa i Farāni. Tau hora noa e toe nei, hoʻi atu ʻo Hinaupoko i te fenua Farāni, e aha te faʻanahoraʻa tārenahia mai teie mahana e tae atu ananahi? Ā, nā tāua ia te reira i te ʻite ia pō teie mahana. E ananahi paʻi tātou i te ʻite i te parau ʻāpī. Nō te tataʻuraʻa purotu nō Tahiti, ʻua tāpeʻahia mai te tahi mau tamāhine, tae mai teie mahana? Ā, ʻoia nei, tē vai ra hoʻi, tei tāpeʻahia mai, e manaʻo mātou pēneiaʻe teie mahana māʻa i mua nei, e tataʻu, nāhea tāua, e titiʻa faʻahou te tahi mau pōtiʻi, ʻore anaʻe, ʻa tiʻa faʻahou ia teie mahana māʻa i muri mai. Nō te mea, e ʻere tō mea ʻōhie, e haere, e piʻi teie mau tamāhine tā tātou, haere mai. Teie tō te hina, haere mai, haere mai, haere mai tā tātou mea. Māʻitiraʻa pōtiʻi, ʻaiʻai roa o te fenua nei, poroʻi paʻi tā tātou mau tamāhine. Makau Faustin, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa nō teie pō, niʻa hoʻi ra te tārena ʻohipa a tō tātou purotu ia Hinaupoko, māuruuru faʻahou ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa. Māuruuru. Terā hoʻi mā, faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa te tahi parau ʻāpī tūʻaro nā tātou i te pae o te tuʻeraʻa pōpō, OFC Pro League, nehenehe parau, nō teie taime, nō te maharaʻa o tāna haʻutiraʻa, ʻua faʻauta atu ʻo Tahiti United i te pupu nō Auckland FC, nō Aotearoa, noa atu ē ʻua haʻuti teie mau ʻaito, ʻia au hoʻi ia i te tārena, te reira, ʻaita te reira i faʻataupupū i te pereraʻa a te pupu nō Auckland, ʻua upoʻotiʻa mai tō Auckland e 4, e 4 rē, e ʻaore nā tō tātou mau ʻaito, tā tātou e haʻapōpō faʻahou nei. ʻĀreʻa rā, i teie pō mahana māʻa, i haʻuti atu ʻo Tahiti United i niʻa i te pupu nō te fenua a Papua. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime i te veʻa reo farāni. Mai roto mai iā Sophie Gebel, tāna manihini, Hinaupoko Devez, e niʻa atoʻa i te mau hōhoʻa o Hinaupoko tātou e taʻa ʻē roa, e fārerei ā tātou ananahi, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. Mea kōnini.